Assalamu alaikum, baadiŋ Gambiyankoolu. N na diyaamoo bii, n be naa daameŋ kaŋ, wo le mu warmongers ɲolu ti. Gambiya diŋolu mennu be warmongeriŋ na, i ye a stop. Moo bee ɲanta ɲiŋ keloo against la le, ka a fo ko ka militairoo samba ka taa keloo la saati. N ko a je first case wo le ti, i funtita. Niŋ tooɲaa mu, n ka meŋ je, militairoo be jaŋ ko Nigeria, Senegal, Ghana, fani, maanaam, Ivory Coast le ma, i ye i la soojaalu mennu samba duumala kulloo la ka duŋ Niger kono. Ɲiŋ moolu ye wolu le buŋ drone la, drone ye wolu le target ka moo 100 niŋ feŋ fayi kono. A diminta de. A maŋ ke daliila wo daliila kaŋ de fo ka tubaaboolu faasaa, kaatu ɲiŋ moolu ti. Afrika diŋolu be ɲoo faa la. N ko, Gambiya diŋolu kana taa ɲiŋ dulaa to. Ŋa a fo n be sayi la a kaŋ, n te kuu noo la jee, bari n be a fo la le fo janniŋ ɲiŋ kuwo be baŋ na. Ŋa wo fo de, aduŋ n be wo continuer la de. Nte la daliiloo mu muŋ ti, moolu munnu ye a loŋ ko Gambiya faŋo dammaŋ kono, ɲaa ye a je jee le ɲiŋ mansakundaa meŋ be siiriŋ. Tajirenteyaa keta mennu la, i baramata jee, i maŋ i jaara noo, i maŋ i la dimbaalu tekkiyaa noo, wolu duŋ ŋa keloo ke bankoo le ye. I lata Gambiya kono, i maŋ wolu jaara noo, i maŋ i la dimbaalu jaara noo, fo i ka kiliŋ kiliŋ faa. I kendemaa i maŋ meŋ ke i ye, niŋ i faata i be wo le ke la i baŋ, hani. Saayiŋ militairoolu fanaŋ niŋ i ye ke ɲiŋ dulaa to, militaire wo militaire keta casualty ti ɲiŋ dulaa to. Allahu akbar. Ite la dimbaayaalu, joŋ be tekkeyaa la, ɲiŋ mansakundaa le mu baŋ, m maŋ a miira. Gambia Army maŋ fond soto meŋ be laariŋ i ye, meŋ ye a loŋ ko i ka veteranolu niŋ meŋ tuta jee to, victimoolu ɲini, i be i la dimbaalu karandi la free, i ye sayi kotenke, i ye health insurance dii i la free, i ye sayi kotenke, i ye allowance londi i ye. Mansakundaa ɲiŋ duŋ, i maŋ wo hammoo soto ka wo ke i ye. Woto, ka dindiŋolu taa ka i kii ɲiŋ dulaa to, mennu ye a loŋ ko i ye musoolu soto niŋ diŋolu ti, fo mennu ye a loŋ hani i maŋ diŋolu soto, niŋ i keta casualty ti ɲiŋ dulaa to, wolu nene te, wolu te turoo soto la. Niŋ mennu fanaŋ ye dimbaa soto, i taata jee to, niŋ kuu keta i la jee, mansa te feŋ ne ke la wo dimbaa ye, because dimbaa foloolu munnu ye a loŋ ko Solo Sandeng ɲolu niŋ i la dimbaa niŋ mennu keta victime ti, ŋa a je le wolu la dimbaalu maŋ tekkeyaa. Ɲiŋ ne ye a ke n be kumboo kaŋ ko n maŋ lafi n na Gambiya diŋ ŋa taa ɲiŋ dulaa to. Ali la kele te ɲiŋ ti. Ka a fo haa, ECOWAS naata n yaa le kiribi kara baŋ ko. Niŋ Adama Jah laata a la ko soodaasoolu be Gambiya bulu le, meŋ ye a loŋ ko i si taa keloo ke noo wandi bankoo kaŋ, ka wo president firindi, fo ka a sayiŋ ka a bondi coup d'État laalu bulu, ka a sayiŋ ka murundi presidentyaa la. This is unthinkable. I ye n na kumoo moyi. Kuwo meŋ te ke noo la faŋo, i te a miira noo la, wo le mu ɲiŋ ti. Niŋ Adama ye a miira ko Gambia soojaasoolu ye wo capability soto le, Gambia security ye wo capability soto le, muŋ ne ye a kenta a maŋ a fo ECOMIG ko i bo Gambia duŋ ko Gambiyankoolu, moo meŋ ye a loŋ ko ite maŋ a miira Gambiyankoolu ɲanta ite faŋo kanta noo la le. Moolu meŋ ye ite kanta noo duŋ, wolu le be taa la president koteŋ taa la, ka wo kanta duniyaa kono baŋ? Ɲoo neenewo fele de. Bari feŋ feŋ te jee fo warmongering, moo mennu ye a loŋ i be kele kuwo doromu la kooma, a tuloo koto. Gambia ɲanta kata la, Gambia is a part of ECOWAS. Niŋ ECOWAS be taa kaŋ peace la, ECOWAS loota le ka unite ke Africa kono, West Africa kono, ka bankudiŋolu ke kiliŋ ti, ka n so kambeŋo la, ka n na economy ke kiliŋ ti, ŋa safaaroo ke ɲoo teema. Bari niŋ i ko i be a ke la ɲiŋ ne ti ko, banku meŋ niŋ maŋ semboo soto, i be ka taa ɲapiloolu kaŋ ne, ite ye i la kaŋo londi woto diyaa kuyaa. Banku wo banku niŋ a la fansuŋ sovereignty le mu. N ko, Niger felentiriŋ teŋ, moo 50,000 niŋ feŋ, ko i suulata moo 510,000 ne la, according to n ka meŋ moyi, volunteer la. Fondinkee 50,000 meŋ registerta already. Ka a fo ko i be taa, i be military kooma ka keloo ke. Ɲiŋ mu kayira ti. Saayiŋ niŋ atelu be taa la ɲiŋ dulaa to, ali be taa wolu le faa la baŋ, fo ali tara ali be taa la dindiŋolu niŋ keebaalu niŋ musoolu le faa la baŋ, fo ali tara i ye a miira ko ɲinnu mennu ye coup d'État ke, ali be taa wolu le faa la. Ali be taa innocentolu le faa la. Wolu fanaŋ be atelu fanaŋ faa la. Ali ŋa hakkiloo tu. Gambiyankoolu, ali kana taa. Gambia soojaalu, ali baŋ, ali kana taa. Niŋ i ye i soroŋ, i la dimbaalu be baluu la le. Bari niŋ i ye i faa, i la dimbaalu be foo la i la. Ala maŋ tanka la a ma. Ala maŋ tanka la keloo faŋo ye ke jee to. Bari a daamutata, niŋ ɲiŋ mu tooɲaa ti, i ye a loŋ a daamutata le. Because ɲinnu mennu taata, wolu niyo tuta le. Mennu baramata, wolu ellata le. You understand? Aduŋ niŋ wo dimiŋo ye a kende, itelu fanaŋ ko, n na moolu te tu la ɲiŋ dulaa to, n na moolu te barama la ɲiŋ dulaa to, kenseŋ ke saayiŋ m be wakiili la ŋa taa keloo la. A daamutata de. A daamutata. Ŋa a fo ali ye ko, Western niŋ East le be naa la i la jooraŋo test la ɲiŋ keloo kono. Ali kana soŋ a keloo ye daamuta Afrika. Ali maŋ daŋ. N ko Ukraine fulanjaŋ, wo le mu ɲiŋ ti teŋ Afrika. Ali kana a ke de. Ɲaatonkoolu mennu be Afrika West bulu, i buka i moyi, i buka moolu lamoyi, i laata i faŋ na jawke, i ka bata i faŋ ma baake. Jooraŋ duŋ te i bulu, kodi te i bulu. Economically, a be West Africa destroy la, ŋa ɲiŋ fo le m be sayi la a kaŋ. I ye n na kumoo moyi. A be n na hadamayaa tiɲaa la, Adama Barrow te ɲanta a loŋ na Afrika, ntelu la Gambia diŋo meŋ doroŋ be Niger kono, ŋa ɲiŋ fo le m be sayi la a kaŋ, Niger kono a siyaata de. Niŋ ali ye ɲiniŋ maa tuma wo tumandi, wo Gambia diŋolu maŋ safe de. Bari population o ɲiŋ, i ɲanta safe la wolu le kono, i be wolu le kono. Ali ye a moyi le wolu la diŋolu ko i be volunteer la, i la fondinkewolu be taa la, i be taa army kono. Wolu si naa je ko munnu be itelu la, itelu faa kaŋ, wolu la bankoo diŋolu be itelu yaa, i ye peace soto jee baŋ? A te ke noo la, moo wo moo le ye wo loŋ. Woto ka militairolu ke ɲiŋ dulaa to, Gambia militairolu, nte maŋ soŋ a la bii, aduŋ nte soŋ na a la. Gambiyankoolu, ali be deeriŋ. Moo bee le ɲanta ka wuli ka diyaamu ɲiŋ kuwo la, niŋ a jarita faŋ moolu ka demonstration ke siloo kaŋ, ka a fo ko moolu kana taa keloo la ɲiŋ dulaa to, wo le ɲanta ka ke. Bari bee be deeriŋ de. Aduŋ ŋa ɲiŋ fo biriŋ junuŋ ko West Africa la citizenolu, ali wuli ŋa ɲiŋ ɲaatonkoolu stop, janniŋ i be n stop la. Biriŋ ɲiŋ kuwo boyita, n na kuma foloo keta ɲiŋ ne ti. Mais ŋa n na audio lamoyi, i be ɲiŋ tara la jee le. Niŋ n maŋ i stop, itelu be n stop la le de. I fele i be n dundi kaŋ keloo kono, i fele i be n na diŋolu kasaara la, i be n na diŋolu faa la, n dammaŋolu be ɲoo faa la, tubaaboolu be jele la n ma. Tubaaboolu be sawoo soto la n na. Niŋ n na ɲaatonkoolu maŋ i je, banku diŋolu ɲanta i je la le de. Ali wuli ŋa ɲiŋ kuwo against. Gambia diŋolu maŋ taa foloo de, i kana taa. Janniŋ i be taa la, niŋ maakaŋo siyaata, bankoo moolu be balandiŋ a la, tuma doo i te taa la de. N si n dookuwo niŋ n diŋolu taŋ, i ye safe. Wo le kummaayaata. Bari niŋ wo nte, i si fondinkewolu siindanta i kasaara, ite te naa loo la wolu la wo dimbaalu ye. Ite diŋolu be jaŋ ne to, i be karaŋ kaŋ, i be enjoy la. I ye n na kumoo moyi, i be luxury car borindi la, i si ntelu la fentaŋolu diŋolu taa, i ye i kii ɲiŋ dulaa to, i ye kasaara jee to, niŋ musoo be meŋ bulu, i la musoo le naata jaakaliyaa kono, i saata kotenke i diŋolu ye tu karambaliyaa kono. I te naa hani i topoto la faŋ. Bari i be wo monkariŋ ke kaŋ ka continue ka Niger attack. A kana ke de. N na kumoo mu wo le ti bii, Ala barka. Alamaa Ala ye seetaani suunu jaŋ. Ali kana ɲiŋ kuwo ke, ali kana Gambia diŋolu samba jee. Ali kana i samba jee. Ali kana taa ali ɲoŋ misilimoolu faa daliila kante. Ali kana taa ali ɲoŋ misilimoolu ye a faa daliila kante. Fo a maŋ suŋ feŋ na, fo ɲiŋ West la greediness, i ye n na kumoo moyi. I lafita wo impose la ntelu fanaŋ la leadership o ɲiŋ fanaŋ kaŋ, wolu fanaŋ la greediness o kamma la, i be i la banku diŋolu, innocent niŋ fentaŋolu diŋolu taa la ka i kii ka taa kasaara ɲiŋ dulaa to. A ronta baake. A ronta le. Yoo, n lafita ɲininkaaroo le ke la foloo, ŋa naa continue n na diyaamoo la. Wo le mu ɲiŋ ti ko Sinkulu Amo Ɲasi, kibaaroo be meŋ dii kaŋ, ka a ko president maŋ ɲaŋ na naa la meŋ ɲanta ka two term ke, ka tambi two term la bankoo kaŋ kotenke. Bari n na jeeroo, tuma doo aniŋ doolu la jeeroo si fata jaŋ. Niŋ a ye a tara moo ye a miira ko fo si Ɲasi la wo kumakaŋo, wo le mu ɲiŋ ti ko a be ɲiŋ mansakundaa, wo ɲiŋ president meŋ be siiriŋ saayiŋ, a be wo le against kaŋ, Puru wo la, ali ka wo koroosi kende ka diŋ hakkiloo to. Ɲininkaaroo n ko m be wo le foloo kaŋ, wo le mu ɲiŋ ti Senkulu Ɲasi, draft constitution o meŋ ye a loŋ ko depiteolu maŋ a paasi. A vote mintoo le wo to, n lafita wo loŋ na foloo. A la voting record, janniŋ m be a accuse la feŋ na. M buka lafi wo la. Bari niŋ a ye a tara, ali n lamoyi de. Niŋ a ye a tara ate vote side le la, side meŋ keta Adama Barrow la side ti, mennu balanta. Ka a fo ko i maŋ soŋ a ye pass, niŋ a tara a vote side le la. Wo to Senkulu Ɲasi maŋ kumakaŋ soto bii ka a fo ko president maŋ ɲaŋ na tambi la term fuloo la Gambia. Meŋ ye a ke ŋa wo fo wo le mu ɲiŋ ti ko, itelu depiteolu, fo ate ye a ke, fo ate maŋ a ke, m maŋ a loŋ, bari depiteolu le laata Adama Barrow kaŋ ka wo kuwo sembentuyandi ko wo constitution o ɲiŋ kana loo. Wo la loobaliyaa duŋ, wo le ye a ke m be ɲoo saba kaŋ two term kuwo niŋ third term kuwo la. Wo tumoo m maŋ Senkulu Ɲasi ɲolu la voice moyi, ka i la balaŋo ɲitandi, hani a tara a vote le, a maŋ vote Adama la side la. Wo to kana diyaamu bii. Either palaasi ɲiniŋ diyaamoo le mu, wo kuu kote. Nte la miiraa ye a ka meŋ dii n na jaŋ. Aduŋ ali ŋa hakkiloo tu. Feŋ feŋ ye a loŋ ko niŋ a tara a maarii side Adama Barrow maafaŋ na wo le la. Niŋ wo ka a fo bii ko constitution o ɲiŋ, puru a ɲanta naa la de ka falindiroo ke jee, meŋ ye a loŋ ko miŋ moolu balanta meŋ na, balaŋo keta meŋ na nuŋ to, wolu kana tara jee koteke a si paasi. Balaŋo keta meŋ na nuŋ to, wolu le mu important o ti kuwo ɲiŋ constitution o ɲiŋ kono. Niŋ i ko wolu ye funti jee to, wo to ite naata Adama Barrow la deemaa hani saayiŋ de. I maŋ naa constitution o ɲiŋ puru ka banku diŋolu deemaa. Ite maŋ lafi wo la. Ite be kuma kaŋ ne ka moolu hakkiloo suuɲaa ka Adama Barrow deemaa. A si ke noo ite mu kiilaa le ti Adama Barrow ye, meŋ si diyaa a ye fo i fanaŋ si palaasoo soto. Gambiyankoo, palaasoo jarita feŋ bee la. N si n hakkiloo tu wo to. Wo to Senkulu Ɲasi la ɲiŋ kumakaŋo, niŋ a je nte dinka la baake a la kumoo kono, m maŋ a loŋ ne fo a vote le, bayiri waatoo ɲiŋ meeta, depitewo mennu vote yes la, aniŋ mennu vote no la, ŋa liisoo soto le nuŋ, bari a te n bulu saayiŋ. N te a loŋ noo la fo ate fanaŋ ŋa kuwo ɲiŋ against le, fo a tara a sonta a la le. Bari a la kumoo ɲiŋ ŋa wo le calculer nte faŋo la calculeroo la, aniŋ a naata time o meŋ na. Ŋa kumoo duumoo niŋ santoo ɲiŋ ŋa check nte faŋo la miirayaa la. M maŋ a miira Senkulu Ɲasi be kuma kaŋ ko a lafita bankoo moolu le deemaa la puru constitution o ɲiŋ a ɲanta pass la de. President kana tambi sanji 10 la. Ɲinini jeemoo meŋ be a kaŋ, niŋ Gambia diŋolu maŋ hakkiloo loo, wo le mu ɲiŋ ti ko, biriŋ nuŋ to mennu balanta, i balanta meŋ na, i ko luwaa ɲiŋ, wo maŋ Adama Barrow favour. I lafita, meŋ maŋ Adama Barrow favour, i lafita wo le bondi la jee ka a naati bankoo diŋo de soŋ a la, n balanta meŋ na nuŋ to. Ŋa soŋ, ŋa a fo doroŋ, ali ŋa a pass doroŋ. No, niŋ m be constitution o change la, m be a change la le meŋ ŋa bankoo nafa for good. Bari n kana a change danko doroŋ changeroo kamma, loophole naata jee, luwaa ye tara jee, meŋ ye a loŋ ko hani siniŋ koteke banku diŋo te naa saw. Because niŋ Adama Barrow, i ko Adama Barrow constitution o be naa la saŋ, meŋ ye a loŋ Adama Barrow la 10 years tambiriŋo koolaa. Adama Barrow be naa loo noo la le fo another 10 years o kono. Niŋ Gambia diŋ wo Gambia diŋ sonta wo la, ye Gambia di, janniŋ Adama Barrow be jii la, a bankoo bee le be tiɲaa la. Woto wo soŋo maŋ nafaa soto, niŋ i sonta a la, ite mu banku tiɲaalaa ti. Ŋa wo le soto jaŋ n si meŋ fo noo ɲiŋ kumakaŋo to. M be lamoyiroo ke la, ka naa loŋ Senkulu Ɲasi vote mintoo le. Kumoo toolu be ɲaato, ala baraka.